Membru Parlamentu Nasionál husi bankada opozisaun la gosta no lakohi simu liafuan morál husi bankada governu. Deputada bankada PD, Maria Teresa Gusmão, iha nia deklarasaun polítika, sesta-feira ne'e, katak deputadu sira husi bankada opozisaun, bainhira halo intervensaun, sempre hasai liafuan iróniku, piada sei maltrata. Ita-nia linguajen no atitude reprezenta ita-nia kualidades identidade. Ita gosta halo intervensaun tenke sikat iróniku, piadas i maltrata. Sai tiha ona kultura deputadu Parlamentu Nasionál nia slogan, biar trata malu aat, maibé sai mai ami-nia amizade di'ak hela. Sin, entre ita di'ak hela, maibé oinsá iha audiénsia i povu, kolegas i família nia matan. Na kualidades reprezentante povu ida, oinsá mak ita. Ita-nia intervensaun sira, ita la tetu sé, bainhira, iha ne'ebé no tanbasá. Ho linguajen kaman-kaman de'it, la presiza fora da área kobertura. Ha'u hakarak hamriik iha Prezidente Parlamentu Nasionál nia parte, ne'ebé simu atitude violénsia verbál i violénsia fíziku i ameasas violentu. Prezidente Parlamentu Nasionál iha direitu no deveres rejimentais, i na kualidades líder Prezidente Parlamentu Nasionál, iha direitu no dever mantein orden i dixiplina ambiente plenária i debates. Prezidente Parlamentu Nasionál paham benar kada deputadus nia gaya intervensaun, nune'e Prezidente Parlamentu Nasionál jere no koloka urutan intervensaun kada deputadus para iha balansu no harmonia ambiente diskusaun. Nune'e mós ba iha rejistu ona. Maibé bankada Fretilin konsidera deklarasaun ida-ne'e hanesan morál ida ne'ebé mai atu hanorin fali ba polítika na'in sira. Nune'e, bankada opozisaun husu ba deputadu sira atu halo reflesaun ba ida-idak nia intervensaun durante diskusaun la'o, molok fó morál ba ema seluk. Tanba ne'e mak ohin ha'u-nia kolega dehan, ita kuandu ko'alia ne'e bazeia ba giaun no bazeia ba rejimentu mak iha, para atu ko'alia sekuénsia da lei ne'e, proposta lei. Tanba ohin ita-boot sira ko'alia ne'e la'ós kompeténsia ita-boot sira-nian. Ita-boot sira ne'e é lejizlativu, é governu mak iha kompeténsia atu hatán sasán sira. Maibé ita-boot ne'e halo com que ami ne'e, ita-boot atu morál fali ami. Mai hanorin ami, lae, ami ema polítika. Ita-boot atu husu definisaun polítika, ita-boot eleitu por povu, por um partido. Ita-boot mak tenke hatene. Ne'ebé, señora deputada, ita-boot nia liafuan ne'e ha'u dehan mesquiña. Obrigada. Tenke ajusta an ho psikolojia be audiénsia nian ne'e. Kuandu la ronda ne'e ke signifika katak ita mós tenke halo reflesaun fali ba ita-nia intervensaun sira. Agora, iha parlamentu ne'e, saida mak sai giaun ba ita ne'e, rejimentu ne'e. Buat ida-ne'e mak be giaun ba ita. La'ós ita mai ne'e atu morál malu fali. I artigu 9 ho artigu 10 iha rejimentu ne'e mak ko'alia kona-ba poderes e deveres dos deputados. La iha buat ida fora husi ida-ne'e. Ne'ebé mai ita atu morál malu fali ne'e, ne'e deskulpa. Ba ita-boot para hanesan de tal maneira que ami ne'e encostado à parede katak somos os maus. Eu não quero. Deskulpa de'it, señora deputada, ha'u mós katóliku, ita koñese malu, mas atu mai ita-boot atu morál ami la simu. Sá tan ita-boot kuandu morál tiha, ao contrário fali ita-boot maka ko'alia fali liafuan ida dehan katak intervensaun infantíl. Ida-ne'e piór ainda. Ne'ebé hanesan ha'u ko'alia ba ita-boot, la'ós dehan kontra, ne'e ha'u ko'alia ita-boot irmán, hanesan binga, hanesan ko'alia karik ita kolega, favór ida. Ita halo ba lei, ita halo konstituisaun, ita halo tuir konstituisaun, ita halo diskusaun ba asuntu sira. Se ami dehan katak la iha morál, ami mai, ami tama mai, ami tama hatais roupa ida ke la loos, ami mai nein prezidente parlamentu, nein primeiru-ministru ami kumprimenta, ida-ne'e buat sira. Kuandu husi ita-nia maneira ko'alia ne'e, ita-boot, as pessoas vêm com moral. Cada um faz de acordo com aquilo que temos que fazer. Mas, señora deputada, deskulpa, ita-boot desde sai deputada, ita-boot mai morál ha'u la simu ita-boot ko'alia. Hatán ba lamentasaun ne'e, deputadu bankada PD, Maria Teresa Gusmão katak, buat ida morál ho moris di'ak ne'e responsabilidade ema hotu nian iha ida-idak nia moris. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.